딱 파이 밑땅 파이요 신잔 라오 이거 봉아 시리 hin가이너 버럭 잔 라오 파이요 이히 신잔 라오 파이요 봉아 시리 hin가이너 이거 딱 나이턱 마니 까라로 나이턱 섬니너 속라이땅 파이요 버럭 시다 봉아 시리 hin가이너 봉네 바가 잘라 낭동 이거 abri sudah thok kai sok lai tang phai ba yo jana la wa iko bong ni santlin nok jak na kok khai bong ni santlin nok ma ba ko borok sok lai tang phai iko bitha khai bo iko tabo khulogoi ri khai na khalai thangan borok khali thangnai do ang tabo khulogoi ri na iko kunui takai yang kasih mang ni phaiya Hi good morning everyone jotana lo lam sago ani blog narok tini ani blog video nai tongri soya khai ingke ang tabu sesna bolai sainani sesna bolai songnani tini punggo pungkai sesna bolai ke aso hamliya hai kono tabu masing jora ba kisa rak mane hai ingka hai kono ang sanani hini tini sesna bolai kholka sesna bolai iko baja sanai gari o mal lut khaijak mal rohanan tini iko shit rohanan bagoi lut khai tani jai ko yang hungkai ko nog bisu te botong ko obo kisi mono smoke no ko dana nango tini ba kamala rok papaya saimia phun phan khaiya patta kori ko oro scrap bosta joto nehi berajak andar tokhanok light dijayangoi ayang bo scrap tongo obo joto no koklai jaya ko mamui songtune kisasa somoi mani video khlai tangmani obo hongkoi ani kowai bosta o phuranja kowai usuk no mansiwo takalai aso bufang kobangma sabarong khosai tarang ba ke saimia tabu khe maisa sinai iko obo hongkai sesna bolai baja amo ga phantau baja obo khai tha bolong bai kosoi hingai tei fulkopi khai buti khimani tabu khaisa sinai mai iko sesna bolai baja saya balokha khub thognai phantok se kisa khamui thaka baja khaimani besan kuri baja khaimani ba haipan thognai tabuk chaisigana ang mai tabuk hingke barao thana joto ready khaijak iko ani bag ro mani khani ro dawi ready khaijak koisa bag thaijak phulung thangka iko hingke tabo iko 5:30 ta hingkai thangnai chung sin barao ang janla soiri kana salbo thangka janla soiri ka yang hingke temasa princess kana bini school mo samani tongo Christmas ni program tongo bong school abok kana mosana bagbo aina rong nai trongoi surung trongoi tongo phaya ko temasa phaike hangkai thalai nai chung bin baba phaya ko bin baba dogani phaike chung thalai nai jotono barao hingkai nok rok to poriskar khaino kolangka ang ani je mantui haipana teisa phaioi
Utibo nok phaino saimia laiti gana. Thalik ang thalik tan mani tini iko baksa phati thangmai ka thalik phati thangka bo jai si gurui thalik ung tomarok thalik puk tong tomarok jai guri bo iko ang phaiui tini phungo hangka mo mairok sabai thalik tan mani jotono janala rok soi ribaikha porda rok jotono soi ribaikha tabuk thanani naisingjaak bono bo phaikhe thanglai sinai chung bag bo kotorma thaisa jotono ri bai mani bai jotono bag thaisa yang obo tei thaisa bag thong iko oro bag thaisa thanglai guna ta tei sa chung sin barao nok sarioi nok khibioi